Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевидени паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ ҫуртсем, такӑр ҫул-йӗр. Раҫҫейри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паян республикӑри лару-тӑрупа паллашрӗ. Ырӑ малашлӑ чӑваш чӗлхи. Паян пӗтӗм тӗнчере тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Яланах чӗрере. Григорий Зиновьев аслӑ сержант ячӗпе Канашри педагогика колледжӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Хула хӑтлӑхне ӳстерес программа Чӑваш Енре темиҫе ҫул пурнӑҫланать ӗнтӗ. Вӑл пулӑшнипе ҫӗнӗ объектсем, пурӑнмалли ҫуртсем хута каяҫҫӗ. Атӑл хӗрри илемленчӗ тата ытти те. Паян ҫак ӗҫсем епле пурнӑҫланса пынипе Раҫҫейри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Андрей Чибис паллашрӗ. Шупашкарти историллӗ вырӑнсем, кану лапамӗсем. Вӗсене юсаса ҫӗнетме хыснаран чылай укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Пур проекта та тӗрӗс те вӑхӑтра ӗҫе кӗртмелле. Патшалӑх укҫине тӗллевлӗ усӑ курмалла. Республика тата хула ертӳлӗхӗ умӗнче ҫакнашкал тӗллев тӑрать. Андрей Чибис ҫавӑн пекех хулари халӑха турттаракан транспорт тытӑмӗпе те паллашрӗ. Ҫынсене юхӑннӑ ҫуртсенчен куҫарас ыйтӑва малалла та тӑсасси пирки каларӗ. Министр ҫумӗ тӗп хулари тата Ҫӗнӗ Шупашкарти кану вырӑнӗсене ҫитсе килчӗ. Мускав ҫыранӗ, Хӗрлӗ тӳрем, Кадет скверӗ. Ҫак лапамсене шӑпах ҫывӑх вӑхӑтра хӑтлӑх кӗртсе ҫитермелле. Андрей Чибис Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Ҫавӑн пекех асӑннӑ ыйтусемпе Правительство ҫуртӗнче анлӑ лару йӗркелерӗҫ. Раҫҫей строительство министрӗн ҫумӗ ыран та республикӑра ӗҫлӗ тӗлпулусем палӑртать. Строительствӑпа, юсавпа хӑтлӑх кӗртес ӗҫсемпе вырӑна ҫитсе малалла паллашать. Ҫамрӑк ӑрӑва тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ӑс парасси, тӑван тӑрӑха юратма тата хисеплеме вӗрентесси, ӑс-хакӑла пуянлатасси тӗп тӗллевсенчен пӗри. Ӑна валли майсем ҫителӗклӗ. Ку тата ытти ыйтӑва республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Россия православная Пӗтӗм Раҫҫейри общество юхӑмӗн сӑнав канашӗн ертӳҫипе Михаил Ивановпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттернӗ май тишкерчӗ. Историпе культура еткерлӗхне тивӗҫлӗн сыхласа упрасси пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри. Нацисен хушшинчи килӗшӗве, туслӑха тытса пырасси ҫине те пысӑк тимлӗх уйӑрмалла, терӗ Михаил Иванов. Россия православная пӗрлешӗвӗн ҫӗршыври 58 регионта уйрӑмӗсем пур. Ҫак ӗҫе Чӑваш Республики те кирлӗ шайра йӗркелесе пырать. Вырӑс православи чиркӗвӗсемпе те килӗштерсе ӗҫлени курӑнать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енре тӗне аталантарассипе тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттернине каларӗ. Бизнес аталанӑвӗ пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Бизнес-молодость проект йӗркелӳҫисенчен пӗринпе Михаил Дашкиевпа сӳтсе яврӗ. Хальхи вӑхӑтра усламҫӑсене мӗнле пулӑшу кирлӗ? Предпринимательсене ҫӑмӑллӑхсем пирки мӗнле майпа пӗлтермелле? Ҫамрӑксене усламҫӑ ӗҫне явӑҫтарасси те тӗп ыйтусенчен пӗри пулчӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Борис Андреев. Ҫӗр ҫинче, тинӗсре, тӳпере хӑюлӑх кӑтартма хатӗррисем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ҫар ретне тӑма хатӗрленеҫҫӗ. ДОСААФ шкулӗсемпе курсӗсенче вара ҫар специальноҫӗсене алла илме пулӑшаҫҫӗ. Хӑватлӑ техника водителӗсене хатӗрлеҫҫӗ вӗсенче. Кӑҫал пирӗн республикӑра пин ытла каччӑ салтак тумӗ тӑхӑнӗ. Ҫурхи призыв пуҫланиччен вӑхӑт нумаях та юлмарӗ. Тӗп хулари автошкула ҫӳрекен курсантсем ҫар водителӗсем пулма вӗренеҫҫӗ. Машинӑпа чупма ҫеҫ мар, кирлӗ пулсан техникӑна юсама та хатӗр вӗсем. Кунта пирӗн патӗнче С категори, устройство, медицина, салтака кайса ҫарта мӗнле транспортный средствӑсене пирӗн КАМАЗсене, Уралсене мӗнле обслуживать тумаллине ҫавна пӗтӗм пирӗн патӗнче вӗренсе кӑлараҫҫӗ. Вӗсем пирӗн патӗнче вӗренеҫҫӗ тӑват-пилӗк уйӑх, кайран военный экзаменационный комисси сдавать туса, экзамен ГИБДД-ре сдавать туса ҫара ҫурхи призывпа каяҫҫӗ. Пирӗн ҫемьере пурте Тӑван ҫӗршыв умӗнче хӑйӗн тивӗҫне пурнӑҫланӑ, тет каччӑ. Ун пиччӗшӗ те ҫар водителӗ пулнӑ-мӗн. ДОСААФра вӗренме май килнишӗн хӗпӗртет вӑл, кунне икшер сехет ӑсталӑхне туптать. Салтака кайиччен водителе вӗренсе тухас терӗм. С категорине. Эпир ДОСААФра водитель категорине илсен пире малалла направлять тӑваҫҫӗ курсы стрелка-парашютиста. Ҫапла кӑҫал 184 ҫамрӑк ҫар водителӗ пулӗ. Салтак аттине вӗсенчен пӗрисем ҫуркунне тӑхӑнӗҫ, теприсен вара кӗркуннеччен тӑхтама тивӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Игорь Зверев. Чи лайӑх вӗренекенсен шутӗнче пулнӑ вӑл яланах. Математикӑна, физикӑна, химие килӗштернӗ. Общество ӗҫне хастар хутшӑннӑ. Республика, Раҫҫей шайӗнчи конкурссенче пӗрре мар мала тухнӑ. Алла диплом илсен хӑйӗн пурнӑҫне тӑван ҫӗршыва халалланӑ. Сӑмахӑм Канашра ҫуралса ӳснӗ Григорий Зиновьев аслӑ сержант пирки. 34-ри ентешӗмӗр пӗлтӗр авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Сирири вӑрҫа пула ӗмӗрлӗхех куҫне хупрӗ. Паттӑрлӑх вилӗмсӗр. Ҫак кунсенче ӑна халалласа вӑл вӗреннӗ Канашри педагогика колледжӗнче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Григорий Зиновьев ачаранах малтисен ретӗнче пулнӑ. Шкулта тӑрӑшса вӗреннӗ, спортпа туслӑ пулнӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ, сӑпайлӑ, панӑ сӑмаха ҫирӗп тытакан, пурне те пулӑшма тӑрӑшакан Гришӑна Канашри педагогика колледжӗнче те хисепленӗ. Колледж дипломне илсен Чӑваш патшалӑх педагогика университетне истори факультетне вӗренме кӗрет ентешӗмӗр. Пӗрремӗш курс хыҫҫӑн Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсене ҫитсе шыравпа тӗпчев ӗҫӗсене хутшӑнать. Совет Союзӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн паттӑрлӑхӗпе мӑнаҫланса таврӑнать. Ун чухнех ҫар ҫынни пулма ҫирӗп йышӑну тӑвать вӑл. 2008-мӗш ҫулта аслӑ пӗлӳ илсен каччӑ ҫар ретне тӑрать. Ҫӳллӗ те яштака, ҫирӗп кӑмӑллӑ йӗкӗте унта тӳрех асӑрхаҫҫӗ. Сывлӑш ҫар вӑйӗсенче юлма сӗнеҫҫӗ. Вӑл килӗшет. Хӑйӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫласа Инҫет Хӗвел тухӑҫӗнчен пуҫласа Питӗр таранах ҫитет. Мускав облаҫӗнчи Кубинка хулинче ҫар чаҫӗн радисчӗ яваплӑ ӗҫсене пӗрре мар хутшӑнать. Сирие разведкӑна кайма та кашни ыйтӑва тӗрӗс те вӑхӑтра пурнӑҫлама хатӗр Гришӑна шанаҫҫӗ. Анчах та авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Сирире тӑшмансем Раҫҫейӗн Ил-20 ҫар самолетне сирпӗтсе антараҫҫӗ. Тискерлӗхе пула 15 ҫар ҫынни унта ӗмӗрлӗхех куҫне хупать. Ҫав шутра пирӗн ентешӗмӗр Григорий Зиновьев та. 17 сентября 2018 года в ночном небе Сирийской Арабской Республики, выполняя боевую задачу, был сбит российский самолет Ил-20. В составе экипажа второго кого находился ваш земляк. И каждый раз, заходя в здание колледжа, вы будете задерживать взгляд на мемориальной доске и обязательно вспоминать с благодарностью подвиг Григория, который ценой своей жизни выполнил свой воинский и гражданский долг. Григорий Зиновьева паттӑрлӑх орденӗпе чысланӑ. Шел пулин те, вилнӗ хыҫҫӑн ҫеҫ. Асӑну кунӗнче ҫывӑх тусӗсемпе тӑванӗсем ентешӗмӗр лӑпкӑ та лайӑх юлташ пулнине тепӗр хут аса илчӗҫ. Колледжра вӗренекенсен, тус-юлташӗсен, тӑван-хурӑнташӗсен сӑмахӗсем, ырӑ сӗнӗвӗсем, чӗнсе каланисем кашнийӗн чӗринчех ырӑ туйӑмсем вӑратрӗҫ. Григорий ашшӗ-амӑшӗ каланӑ сӑмахсене вара никам та пӑлханмасӑр, куҫҫульленмесӗр итлеме пултараймарӗ. Паттӑр ывӑл ҫуратса ӳстернӗшӗн Татьяна Григорьевнӑна пурте тав сӑмахӗ каларӗҫ. Гришӑн ырӑ сӑнарне яланах асра тытма сӑмах пачӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова. Паян пӗтӗм тӗнчере тӑван чӗлхе кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗпчевҫӗсем хальхи вӑхӑтра ҫӗр ҫинче ултӑ пине яхӑн чӗлхе тесе палӑртаҫҫӗ. Анчах пӗрисемпе темиҫе миллион, теприсемпе вара шутлӑ ҫын ҫеҫ усӑ курать. Шупашкарта чӑваш чӗлхине упраса хӑварас тата ӑна аталантарас енӗпе епле ӗҫлеҫҫӗ? Ҫакна пӗлес тесе эпир тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкула ҫул тытрӑмӑр. Чӑваш Енре тӗрлӗ халӑх пурӑнать. Вӗсен кашнийӗн хӑйӗн чӗлхи пур. Республикӑра пурӑнакан чылай ҫыншӑн тӑван чӗлхе чӑваш чӗлхи шутланать. Мӗншӗн тесен пирӗн несӗлсем те чӑвашла калаҫнӑ. Каш та каш, сулхӑн ҫилӗ, ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш. Ҫывӑр, пӗчӗкҫе чӑваш. Урупа ан тап калаш, аллупа ан ҫап калаш. Аннӳпе эс ан тавлаш. Ҫывӑр, аптраман тавраш. Ӗмӗр хыҫҫӑн ӗмӗр иртрӗ, шухӑш вӗҫрӗ аякка. Ӗмӗтленӗ ӗмӗт ҫитрӗ, пирӗн ҫул-йӗр сарлака. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари 49-мӗш вӑтам шкулта ачасене тӑватӑ учитель чӑваш чӗлхи илемне туйма вӗрентет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ вӗрентекенӗ Людмила Никифорова. Шкулта вӑл 27 ҫул ӗҫлет. Тӑван чӗлхе кунне халалласа ятарласа чӑваш чӗлхин эрнелӗхне йӗркелеме шутланӑ. Ҫак эрнелӗхре эпир тӗрлӗ ӗҫ туса ирттертӗмӗр. Ачасем питӗ хаваспа тӗрлӗ мероприятисене хутшӑнчӗҫ. Саккӑрмӗш класра вӗренекенсем. Лекторсен ушкӑнӗ туса классем тӑрӑх Петр Петрович Хусанкай пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Нумай ача классенче ҫавӑн пекех Петр Петрович Хусанкайӑн сӑввисене вуларӗҫ. Унтан эпир чи лайӑх сӑвӑ вулакансен конкурсне ирттертӗмӗр. Викторина иртрӗ. Ачасем астӑвӑм ятпала тӗрлӗ Петр Петрович Хусанкайӑн пурнӑҫне, ӗҫне-хӗлне тӗрлӗ енчен тӗпчерӗҫ. Питӗ интереслӗ мероприятисем иртрӗҫ. Акӑ паян ӗнтӗ эпир пӗтӗмлетӳ кунӗ турӑмӑр. Ҫак пӗтӗмлетӳ кунӗнче ӗнтӗ ачасем Петр Петрович Хусанкайӑн пултарулӑхӗпе ҫул-йӗрпе тепӗр хут утса тухрӗҫ, унтан унӑн сӑввисене вуларӗҫ. Чӑваш чӗлхи питӗ илемлӗ. Эп килте аттепе аннепе чӑвашла калаҫатӑп. Эп чӑваш чӗлхи питӗ юрататӑп. 49-мӗш шкулта вӗренекенсем тӑван чӗлхене хисеплеҫҫӗ, унпа таса калаҫма тӑрӑшаҫҫӗ. Тӑван чӗлхене лайӑх пӗлсен ытти чӗлхене те вӗренме ҫӑмӑлрах пулнине палӑртаҫҫӗ. 9-мӗш класра вӗренекен Софья Матвеева, сӑмахран, Петӗр Хусанкай сӑввине вырӑсла тата акӑлчанла куҫарнӑ. Эп чӑваш ачи саватӑп ӗмӗрхи Шупашкара, халь вӑл ҫулӗ те пахатӑ, тек лармасть лупашкара. Я чувашский парень, признаю, Чебоксары древние люблю. Не в низине сейчас мой городок родной, вырос он и поражает красотой. I am a son of the Chuvash Republic. Ancient Cheboksary is my love. It is not now in the lowlands, I say to the public. For me it's pure beauty above. Чӑвашлӑха, тӑван чӗлхене упраса хӑварас ыйтусем тавра юлашки вӑхӑтра нумай калаҫаҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Ача хӑш чӗлхепе вӗренессине халӗ ашшӗ-амӑшӗ татса парать. Ҫавна пула чылай ача тӑван чӗлхене вӗренеймест. Шупашкарти 49-мӗш шкулта ӑс пухакансем те куншӑн кӑмӑлсӑр. Чӑваш чӗлхи пуянлӑхне туяҫҫӗ вӗсем, чӑвашла вӗренессишӗн ҫунаҫҫӗ. Анчах ҫакна хӑш-пӗр ашшӗ-амӑшӗ, шел пулин те, ӑнланаймасть. Куратпӑр, ачасен вӗренес кӑмӑлӗ питӗ пысӑк. Вӗсем чӑвашла хитре калаҫаҫҫӗ, хитре юрлаҫҫӗ, сӑввисене те вӗренеҫҫӗ. Вӗсем нихҫан та эпӗ вӗренместӗп, мана кирлӗ мар тесе каланине илтмен. Мӗнле ӗҫ хушан, мӗнле мероприятие каймалла пур ҫӗре те ҫӳреҫҫӗ, хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Ман ҫакӑн пек калас килет. Паян, тен, пирӗн сӑмаха нумай ашшӗ-амӑшӗ итлӗ те, ашшӗ-амӑшне ачисен ачисен хӑйсен ачисене хӑйсен тӑван чӗлхинчен пистернинчен ман питӗ ҫавӑн пек тӗлӗнес килет. Кукамӑшӗ, кукашшӗ, аслашшӗ, асламӑшӗ, ашшӗпе амӑшӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ, вара ҫав вӑхӑтрах ҫак вӗренекен ашшӗ-амӑшӗ ачине вырӑс чӗлхине ҫеҫ вӗрентесшӗн. Чӑваш чӗлхи кирлӗ мар пек пулса тухать уншӑн. Эп тӗлӗнетӗп, мӗншӗн-ха вӗсем ҫак пирӗн енчен те эпир Чӑваш Республикинче ҫуралса ӳснӗ пулсан, пирӗн те чӑвашлӑх туйӑмӗ вылять. Ҫав вӑхӑтрах пирӗн эпир чӑваш ҫӗрӗ ҫийӗн утса ҫӳретпӗр. Ачисене мӗншӗн-ха пирӗн пистермелле ҫак туйӑмран? Чӑваш чӗлхипе тӗрлӗ вӑхӑтра шведсем, финсем, венгрсем тата ытти халӑх ҫыннисем кӑсӑкланнӑ. Тӗпчемелли вара тата нумай. Унӑн малашлӑхӗ ҫитӗнекен ӑрӑва мӗнле вӗрентсе ӳстернинчен нумай килет. ЮНЕСКО пирӗн чӗлхене пӗтсе пыракансен йышне кӗртнӗ. Ҫакна шута илсе паянах ҫанӑ тавӑрса ӗҫлемелле. Тӑван чӗлхене пӗлни кашни ачашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗпчев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх, ку ачан тавракурӑмне ӳстерет, вӗсен калаҫу чӗлхине те пуянлатать. Ҫакна кашни ашшӗ-амӑшӗ ӑнлансан тӑван чӗлхе пӗтмӗ, ӗмӗр-ӗмӗр пурӑнӗ, пуянлансах пырӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Республика тулашӗнче пурӑнакан йӑхташсем те тӑван чӗлхене упрас тесе ӑнтӑлаҫҫӗ. Чӑваш Енпе туслӑ та ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса тӑраҫҫӗ. Пушкӑрт Республикинче 100 000 чӑваш пурӑнать. Ҫак кунсенче аякри те ҫывӑх тӑвансен хастар ушкӑнӗ Шупашкарта пулчӗ. Вӗсен ҫулҫӳревӗпе Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби паллаштарать. Юлашки вӑхӑтра икӗ туслӑ республика хушшинче суту-илӳпе экономика ҫыхӑнӑвӗсем начарланни пӑшӑрхантарать вӗсене. Культурӑри ҫыхӑнусене те пахалатмалла. Тӑван чӗлхене Пушкӑртри чӑваш шкулӗсенче вӗрентессинче те нумай ыйту уҫӑмлатмалла. Ҫак ыйтусене Шупашкара килнӗ хӑнасем тӗрлӗ организацие ҫитсе хускатас, май пулсан татса парас тӗллев лартнӑ. Пушкӑртран килнӗ чӑваш наципе культура автономийӗсен ертӳҫисем, хастарсем тата таврапӗлӳҫӗсем республикӑри суту-илӳ палатинче пулчӗҫ. Икӗ республика хушшинчи суту-илӳ тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ. ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӑсчахӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Тӗл пулӑва Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗ Анатолий Ухтияров, вӗрентӳ комитечӗн председателӗ Геронтий Лукианов тата ытти хастар хутшӑнчӗ. Калаҫу чӑвашсем Пушкӑрта куҫса кайнин историйӗ, унти йӑхташсем ҫинчен кӑларнӑ тӗпчев кӗнекисем ҫинчен пычӗ. План организаци тетпӗр пултӑр, 4-5 пулсассӑн та, анчах та пирӗн пӗрлешсе, пӗр чӑмӑра пухӑнса пулӑшмалла кунти чӑвашсене пирӗн историне тӗпчесе памашкӑн. Пирӗн Пушкӑртра пурӑннӑ вӑхӑтра чӗлхене ҫухатса пыратпӑр хальхи вӑхӑтра. Хальхи вӑхӑтра вот шкулсенче уже ачасем калаҫма пӑрахрӗҫ, вӗренме пӑрахрӗҫ чӑвашла. Вот пирӗн кунта халь ҫак комиссинче пирӗн образованинче ӗҫлекен ҫынсем те пур. Вот вӗсем хушшинче, паллах, Людмила Ивановна Мурманская ҫак делегацин ертӳҫин ҫумми хальхи вӑхӑтра панӑ килнӗ. Вӑл нумай ҫул образованинче ӗҫленӗ. Тӗл пулура Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗсемпе гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗ чӑваш чӗлхи, культури тата историне тӗпчессипе пӗрле тачӑ ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ. Пушкӑртстан чӑвашӗсен пӗрлӗхӗн пайташӗсем Чӑваш Республикин культура, национальноҫсен ӗҫӗсен тата архив ӗҫӗ министерствине ҫитрӗҫ. Аякран килнӗ йӑхташсем ытти пӑшӑрхантаракан ыйтусене те сӳтсе яврӗҫ. Хӑнасем Чӑваш наци конгресӗн чӑваш хӗрарӑмӗ, культура, вӗрентӳ комитечӗсен ертӳҫисемпе, паллӑ сӑвӑҫсемпе Раиса Сарпипе тата Светлана Асаматпа ӗҫлӗ калаҫу йӗркелерӗҫ. Кунта комитетсен ӗҫӗ-хӗлӗпе пӗр-пӗрин усӑллӑ опычӗпе паллашрӗҫ, тӗрлӗ сӗнӳ пачӗҫ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасемпе ӗҫлес тӗллевпе те ҫунатланса пурӑнатпӑр тетпӗр, ӗҫлетпӗр те. Акӑ пирӗн шкул ҫулне ҫитмен учрежденисем хушшинче Хӗрлӗ Чутай районӗнче вӑл Чӑваш хӗрарӑм комитечӗпе пӗрле эпир ирттеретпӗр Урам вӑййисем фольклор фестивалӗ. Питӗ ҫӳллӗ шайра иртет вӑл. ЧНК комитечӗсен ертӳҫисем хӑнасене малашне пӗрле тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, пӗр-пӗрин патне те тухса ҫӳреме сӗнчӗҫ. Кунта килсе чӑвашсемпе курни, вӗсемпе калаҫни, вӗсен планӗсене курса калаҫни пире только малалла утмалла утма пулӑшать. Ҫавӑнпа эпир питӗ савӑнӑҫлӑ каятпӑр. Нумай тӗллевсене эпир паян сӳтсе яврӑмӑр. Пушкӑрт чӑвашӗсен общество пӗрлӗхӗн ертӳҫи Федор Кузьмин Чӑваш Енре ирттернӗ вӑхӑт тулли те усӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулни юрӑ-ташӑра кӑна мар, ӗҫлӗ хутшӑнусене те ҫирӗплетме май парать. Уйрӑмах тав сӑмахӗсем калас килет Николай Федорович Угаслова. Яланах килнӗ фестивальсене, конкурссене анчах хамӑра кӑтартнӑ культура енчен ташӑ, юрӑ ушкӑнӗсемпе килнӗ. Хальхи тӗрӗнсе хамӑрпа илсе килнӗ кунта чӑвашлӑхпа, чӑваш культурипе, чӑваш чӗлхипе ӗҫлекенсене, чӑваш ӳнерҫисене илсе килнӗ, предпринимательсене илсе килнӗ пӗр кунта халь паян. Тухӑҫлӑ виҫ кун хушшинче пирӗн тухӑҫлӑ ӗҫсем пулчӗҫ. Нумай калаҫрӑмӑр, нумай хамӑра валли малашнехи ыйтусене палӑртса хӑвартӑмӑр сирӗнпе пӗрле, пӗрле ӗҫлемелли ӗҫсене палӑртрӑмӑр. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Зоя Яковлева. Кӑҫал тӗнчипех чӑваш халӑх поэчӗ Геннадий Айхи ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелесе пыраканӗсенчен пӗри республикӑри наци вулавӑшӗ. Кунта ӑсчахсемпе, ҫыравҫӑсемпе, вулакансемпе тӗлпулусем ирттереҫҫӗ. Андрей Белый, Петрарки, Франци академийӗн премийӗсен лауреачӗ. Пастернак премине тивӗҫнӗ пӗрремӗш лауреат. Геннадий Айхи пултарулӑхне тӗнче шайӗнче палӑртнӑ. Вӑл пиртен уйрӑлни вунӑ ҫул та иртрӗ ӗнтӗ. Унӑн ӗҫӗсене вара туллин тишкерсе тивӗҫлипе хакласси малашлӑхи ӑрусем валли те юлӗ-ха. Паян тӑвакан ӗҫсене асӑнсан наци вулавӑшӗ пухса хатӗрленӗ Айгианӑна палӑртмалла. Вӑл ҫуралнӑ кун тӗлне ҫулсерен курав йӗркелеҫҫӗ. Ҫак курав вӑл тӗнчипе пӗртен-пӗр курав тесе каласан та юрать. Мӗншӗн тесен Геннадий Николаевич Айхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ пӗтӗм литература Чӑваш Республикин наци библиотекинче упранать тесен тӗрӗсрех. Мӗншӗн тесен поэт хӑй пурӑннӑ чухне хӑйӗн килти архивне пӗтӗм пичетленнӗ материалсене библиотекӑна парнелесе хӑварнӑ. Унсӑр пуҫне наци библиотеки поэтпа пӗрле поэтӑн тулли библиографине хатӗрлесе кӑларнӑ. Ҫавна май тӗнчипе кам Ҫавна май тӗнчере кам интересленет поэт пултарулӑхӗпе, вӗсем пирӗн библиотекӑра ҫеҫ ҫак коллекципе паллашма пултараҫҫӗ. Кӑҫал пӗрремӗш хут уҫӑ калаҫу та пулчӗ. Геннадий Николаевича лайӑх пӗлекенсем унӑн пултарулӑхӗпе паллаштараҫҫӗ. Хальхинче ҫак тивӗҫе Айхин ҫывӑх тусӗ Атнер Хусанкай ӑсчах пурнӑҫларӗ. Шупашкарти иккӗмӗш лицейре 11-мӗш класра вӗренекенсем те паян лекци итлеме килнӗ. Халь пирӗн Шупашкарти шкулсенче 14-мӗш февральтен пуҫласа чӑваш шӑпах чӑваш чӗлхи эрни пуҫланнӑ. Шкулсенче тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем пулса иртеҫҫӗ. Уҫӑ уроксем, тӗлпулусем, музейсене кайса ҫӳретпӗр, библиотекӑна килетпӗр. Геннадий Николаевич Айгин пултарулӑхне эпир шкул программипе вӗренетпӗр. Шӑпах ӗнтӗ 11-мӗш класра вӗренетпӗр. Сӑввисене вуласа тишкеретпӗр, пурнӑҫӗпе пултарулӑхне пӑхса тухатпӑр. Ҫакӑн пек лекцисем питӗ вырӑнлӑ, кирлӗ тесе шутлатӑп эпӗ. Паянхи тӗл пулу тӗнчипе паллӑ поэт ҫуралнӑранпа 85 ҫул ҫитнине халалланӑ пӗрремӗш пысӑк ӗҫ. Кӑҫал унӑн хайлавӗсен ҫӗнӗ кӗнекине пичетлӗҫ. Сӑвӑҫ ҫинчен те уйрӑм кӑларӑм тухмалла. Тепӗр пысӑк проектсенчен вӑл Геннадий Николаевич Айхин сӑввисене тӗрлӗ халӑх ҫыннисене вулаттарса ытти халӑхсем патне ҫитересси. Ҫак ӗҫе ҫитес кунсенче библиотека ирттерме планлать. Айхи пултарулӑхӗпе паллаштаракан, унӑн ӗҫӗсен пуянлӑхне кӑтартакан курав та хулара ҫеҫ пулмӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра Патӑрьел районне куҫмалла. Унтан Ҫӗмӗрлене, Ҫӗнӗ Шупашкара тата ытти хулапа района ҫитмелле. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Борис Андреев. Паян Шупашкарти пичет ҫурчӗн иккӗмӗш хутӗнче Чӑваш Енри фотографсен музейӗ уҫӑлчӗ. Ӑна пуҫараканӗ Сергей Журавлев фотожурналист. Кунта республикӑри хаҫат-журналсенче тӗрлӗ ҫулта тӑрӑшнӑ сӑнӳкерчӗк ӑстисен пултарулӑхӗпе паллашма пулать. Ҫак ӗҫ А4 форматлӑ шурӑ хутран пуҫланнӑ. Сергей Журавлев фотожурналист ик ҫул каялла ӳнер архивне Костин пирки ыйтӑм ярать. Пӗртӑван Костинсем виҫҫӗшӗ те ӳкерме юратнӑ. Шӑпах вӗсем 1927-30-мӗш ҫулсенче тунӑ ӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ. Ҫакӑнтан лав тапранать те. Редакцисем цифра ҫине куҫсан пухма пуҫланӑ фотосем, ӗҫ хатӗрӗсем экспозицисене вырнаҫтарма виҫӗ эрне те ҫитнӗ. Республикӑри 16 фотокорреспондент пултарулӑхӗпе паян музейре паллашма пулать. Вӑл ҫынсем чӑваш историне ҫырнӑ фотографисемпе. Вӑл яланлӑхах асра юлать ӗнтӗ. Лайӑх тунӑ, туртса кӑларнӑ, халь кӑтартаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр Ӑста ҫынсем каланӑ, хамӑр историе манса кайсассӑн пурнӑҫ малалла каймасть. Музей вырӑнӗ хӑй те экспонат. 1978-мӗш 2005-мӗш ҫулсенче кунта фотолаборатори пулнӑ. Сӑмах май, музей йӗркелӳҫи Сергей Журавлев 1985-мӗш ҫулта кунта хӑйӗн пӗрремӗш фотоӳкерчӗкне калӑпласа кӑларать. Паян кунта 1959-мӗш ҫулта кӑларнӑ фотоаппарат та пур. Унпа Юрий Ананьев ӗҫленӗ. Курав йӗркелессине пӗлсен Олег Мальцев тараса парать. Малтан вунӑ ҫул ытла районта, 81-мӗш ҫултан «Советская Чувашия» хаҫатра тӑрӑшнӑ Вячеслав Романов та аякра тӑрса юлман. Вӑл фото тумалли хатӗрсем парнелет. Вот Сергей Журавлев ҫак музей туни пирки тӗлӗнет чӑнах та. Вӑл никама та каламан, хӑй тума пуҫларӗ ҫакна вӑл. Он унашкал даже ман пуҫра шухӑш унашкал пулман. Чӑнах истори, историне хӑварчӗ вӑл. Пӗтӗм Чӑваш Республикинче. Музейре нумай ҫӗнни тата интересли пӗлме пулать. Ӑна малалла та пуянлатма палӑртать йӗркелӳҫӗ. Ыран пултӑр тесен пирӗн ӗнерхине сыхласа хӑвармалла, тет Сергей Журавлев. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Игорь Зверев. Бокс пин-пин ҫул каяллах аталанма пуҫланӑ спорт тӗсӗ. Алӑпа вӑй виҫесси кӗрешӳн тӗп мелӗ шутланнӑ. Авалхи Олимп вӑййисен программине те кӗртнӗ пулнӑ ӑна. Паян та ку спорт тӗсӗсене туслисен шучӗ ӳссе пырать. Ҫак кунсенче Шупашкарта бокс енӗпе Раҫҫей первенствин суйлав тапхӑрӗ иртни те ҫакна ҫирӗплетсе пачӗ. Бокспа туслӑ ҫынсем хӑюллӑ та патвар, ҫирӗп те тӗреклӗ. Вӗсем хӑйсене кӑна мар, тус-юлташпа ҫывӑх ҫыннисене хӳтӗлеме пултараҫҫӗ, нимрен те шикленсе тӑмаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирвайхи утӑм тӑвакан ачасем те, ӑсталӑхне нумай ҫул туптакан ҫамрӑксем те, чылай ҫитӗнӳпе палӑрнӑ арсем те пур. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫин кунне халалланӑ Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртӑва 25 регионтан чи вӑйлӑ спортсменсем килсе ҫитрӗҫ. Ӑмӑрту питӗ хӗрӳ иртрӗ. Спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне туллин кӑтартрӗҫ. Медальсен пуххисене арҫынсене 13 виҫе категорийӗнче выляттарчӗҫ. Хӗрарӑмсем те каччӑсенчен юласшӑн пулмарӗҫ. Медальсен вунӑ пухмачне пайларӗҫ вӗсем. Чӑваш Енре иртнӗ ӑмӑрту суйлав тапхӑрӗ пулчӗ. Кунта мала тухнисем бокс енӗпе Раҫҫей первенствине лекӗҫ. Юрма Чӑваш Енри чи пысӑк ял хуҫалӑх предприятийӗсенчен пӗри. Кӑларакан продукци калӑпӑшӗ те аш-какай тата ҫӑмарта туса илессипе малта пырать. Производство пӗрмай аталанса пырать, ҫӗнӗ хӑватсем ҫӗкленеҫҫӗ. Пысӑк тухӑҫ илмешкӗн ытти компанисемпе килӗштерсе ӗҫлесси те пӗлтерӗшлӗ. Нумаях пулмасть Юрма предприяти Микамикс компанипе конференци ирттерчӗ. Пӗр-пӗрин ӗҫ опычӗпе паллашрӗҫ вӗсем, малашри тӗллевсене палӑртрӗҫ. Кун пирки пирӗн кӑларӑм хыҫҫӑн эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сегодня наша компания рада. Пирӗн предприяти «Мегамикс» компание хӑнара йышӑнма хатӗр. «Мегамикс» кайӑк-кӗшӗк валли тӗрлӗ хутӑшсем хатӗрлекен Раҫҫейри чи пысӑк компанисенчен пӗри. 20 ҫул ытла ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Кӑҫал эпир вӗсемпе тачӑрах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Пӗр-пӗринпе килӗштерсе ӗҫлени ӗҫ тухӑҫлӑхне ӳстерчӗ. Кӑҫалхи тӗп тӗллев – Раҫҫейри чи лайӑх 30 компанисен шутне кӗмелле. Мы являемся представителями Эпир «Мегамикс» компани ӗҫченӗсем. Компани рынокра 20 ҫул ытла яхӑн ӗҫлет. Тепӗр уйӑхран эпир 20 ҫул тултарнине паллӑ тӑватпӑр. Паянхи кун тӗлне эпир кайӑк-кӗшӗк валли тӗрлӗ хутӑшсем хатӗрлекен чи лайӑх компанисен шутӗнче. Агрохолдинг Юрмапа эпир тахҫанах килӗштерсе ӗҫлетпӗр. Ҫавӑнпа та эпир семинар ҫак предприятинче ирттерме шутларӑмӑр. Хамӑрӑн ӗҫ опычӗпе, технологисемпе паллаштарӑпӑр. Кормовая программа «Мегамикс» позволила нам... «Мегамикс» компани ӗҫ программисем пире пысӑк ӗҫ тухӑҫ пачӗҫ. Унсӑр пуҫне эпир хушма информаци пулӑшнине те илтӗмӗр. Малашра ӗҫлеме тата аталанма пулӑшакан майсене те пӗлтӗмӗр. На сегодня напомню, что агрохолдинг «Юрма» является... Паянхи кун тӗлне «Юрма» агрохолдинг чӑх-чӗп какайне тирпейлессипе республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Эпир хамӑр магазинсенче сире курма яланах хатӗр. Халӗ пирӗн шӑпах акци пырать. Аш-какай продукцине хӑвӑра тивӗҫтерекен хакпа туянма май пур.